kocolan juga. Nah, tapi tarikannya udah enak nih. Wah, bahaya itu. Wah, bunyi ril itu ya bang ya. Ayo bang, sama-sama kita bang. Sama-sama kita ke situ bang. Agak lumayan abang ya. Ini kita bang. Buat maut nih, mancing gabus. Duit maut sama Bang Jul. Nampakkan hasilnya Bang Jul. Oke, ini ikan. Orang hasil juga. Oke.